yang doan abang pu abang pi abanta ninga klongpen kardom nang cepi iglo kardom non kirtang trompen nang ponita. Karbi Anglong, West Karbi Anglong, di Mahasau, along Ri Lapen, Amunit atum Apanta, Kirai di Apansi, Ilitum APHRC pen Klembom lo, Lapen Labangso, Kirai Kangsum, Apot, non 24 plus organization pen, alang Chief Convener, Roton terang akihai lapen alang lilong bang ano ni bang main ko raisi alang lilong dak epia sialong nang kita ok dulu lapen BJP pen kitong bang kitong nang dulu alang li ignore bang ke mohori senar alang li BJP along ke doon hudke minority morcha a president lo non alangli BJP pan ningkang samse mane ning dok no dakla atema initum tribe abirodhesi klembar at la BJP atu la posi alangli dumta non APHRC along nang kipa of dulu la si alang litom mancoro lo la pen jai kathar retired IAS alang li phan pahay nangji kubi posini ni kening dema la bangke sipen bukan lu bukan te sobom karbiang lo autonomous council ka chariya tu la pen ke bang PMLE di kedam tang bang tila bang PMLE la pen ke MP non punda karbiang nomatisu lapen ke karbiang khayati semua putak matum atar ate kupi bose ar japde ma laki litung kadu weta chini asila sojo ni pen mati litung kadu weta ar pujolo pasi la khay karjap asong japo tum nong itu kerat tum ngi makin kam nang sinjola ate non jada bidi non BJP ke ilitum karbiang long apan ke kemesan kalilu pupot ke la sikshidul aja ko ngaputha lapen ke katu we arona tanga putha kuthi tame itum akhe pan kemesan lapen long sopan kemesan kalilu da jeni BJP long jaram lapen ke aku itu akhe manga putha kalalo sikshidul arona tengpen katu we ka implement eji fanti tumata sila to putar logan de ile to keceng ben juta ka bien no rata ka do weta tini lo